Sibonga uNkulunkulu nangemphile TV production lekhona lesi uNkulunkulu asivulele amathuba ukuthi singene kiyo egameni likaJesu. Kutowethula livi laNkulunkulu mfundisi JC Nzimandze la eTonga kweMalta Bible Church egameni likaJesu. Nali livi laNkulunkulu mlaleli, semkholwa uNkulunkulu utawukhuluma empilweni yakho ngalokuvakalako nangalokucacile, endlule agucule simo sakho egameni likaJesu. Livi laNkulunkulu sitalitfola encwadzini yakubaseRoma chapter number 8 verse number 31, kufundzeka kanje. Sesiyawutsini ke ngaloku? Nangabe uNkulunkulu angakithi, ngubani longamelana nathi? Asikhuleke mlaleli. Father God, I thank you in the name of Jesus, the Son of the living God. Nalivi lakho uNkulunkulu aliye kumbukeli ngegama likaJesu, ligucule tintfo, lilethe impendvulo, limphakamise egameni likaJesu Kristu, livuselele, liphilise la kudzingeke khona. Wentele buhle nemngcwele begama likaJesu. Amen. Livi laNkulunkulu mbukeli silithola la ku Romans chapter number 8. Incwadi yabaseRoma ibhalwa umpostoli Paul egameni likaJesu. Umpostoli Paul sitawukhumbula ukuthi umpostoli lona lithi livi laNkulunkulu ngilomncane kubapostoli egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, kodwa usebenze kakhulu ngemusa waNkulunkulu, wabhala the three quarters of the New Testament egameni likaJesu. Umpostoli Paul ke ubhalela abazalwane baseRoma, ukhuluma netintfo. Lo chapter number 8 eveni laNkulunkulu kuye kubaseRoma kuthiwa i-chapter lemnandzi kumaKristu. Kunemavesi la enjoyekako. Singabekisa nje sithi Romans chapter number 8 verse number 1 uthi akukho kulahlwa kulabo lakabakuKristu Jesu. Siye ku verse number 8, livi laNkulunkulu likhuluma kahle lapho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha ngekuthi konke kusebentelana kube ngilokuhle kulabo labamthandzako Kristu nalababitwe ngekwelicebo lakhe. This is very important ukuthi la sifundza khona uthi Apostle Paul, sesiyawutsini ke ngalokho? Uma uNkulunkulu angakithi, ngibani ongamelana nathi? Lo mbuto lothi sesiyawutsini ke ngalokho, loku lakhuluma ngako Apostle Paul kuyatholakala khona la ku chapter number 8. Nochubeka nako verse number 35 uyakubala egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uyasho ukuthi yini engasehlukanisa neluthando lwaNkulunkulu, ngabe kweswela, ngabe kuhambaze, ngabe kudingelwa. Ekugcineni uyasho ukuthi akukho lokungasehlukanisa neluthando lwaNkulunkulu. Kwekucala nje lekufuna ukubamba emlaleli, uNkulunkulu uyasithanda, wente luthando lwakhe ukuthi kube bete info lekhona kusehlukanisa naye, noma ngangusathane, noma nangamadimoni, noma ngadimo, noma ngabantu. Uthi uNkulunkulu kude info lengasehlukanisa neluthando lwaNkulunkulu. Tindzaba letimnandzi leti mlaleli, kutsi uNkulunkulu uyasithanda. Cela kupha indzaba yethu lesikhuluma ngayo namhlanje, sithi get God on your side in the name of Jesus Christ. Get God on your side. Ithola uNkulunkulu abe ngakuwe nakuletimo nakulesikhathi lesiphila kito egameni likaJesu. Uyachubeka Apostle Paul uthi uNkulunkulu uma angakithi, ngibani longamelana nathi? Egameni likaJesu Kristu, ngibani ongasilimata? Lisho njalo lelinye lihumusho. In other words, to get God on our side, sithole umuntu lokahle. Sesishito ukuthi mlaleli, uNkulunkulu uyasithanda. Asikatholi nje uNkulunkulu longasithandi, noma asidingi nje uNkulunkulu longasithandi, kodwa lo uNkulunkulu lesithi get God on your side uyakuthanda, uyasithanda ngegama likaJesu. Ngana kuthiwa i-agape love. Number 2 mlaleli, ngegama likaJesu, uthi lo mbhali uma uNkulunkulu angakithi, ngibani ongamelana nathi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha? Ngalamanye amagama uyatinweba lo Nkulunkulu. naNkulunkulu embikwetimo letivela embikwethu noma letibonakala tima embikwethu egameni likaJesu. The same verse liya-challenge, li-challenge anybody who can stand against you or who can stand against God. So sithi, mlaleli, get God on your side in the name of Jesus. If God is on your side, who can be against you? Nakathi nweba kuNkulunkulu, live laNkulunkulu encwadzini ya Genesis chapter number 14 verse number 18 limveta uNkulunkulu ang Eli Elyon noma anguNkulunkulu osethi kwako konke egameni likaJesu. If you get God on your side, uthole uNkulunkulu longetulu kwako konke, longetulu kwabo uNkulunkulu, longetulu kwetimo, longetulu kwetitsa takho. If you get God on your side, uthole uNkulunkulu longetulu kwako konke, ungetulu kwendalo in the name of Jesus Christ of Nazareth. Number 2, egameni likaJesu, kuGenesis 18 verse number 14, live laNkulunkulu sibekela kucace ukuthi egameni likaJesu wefika uNkulunkulu emntini waAbraham ngegama likaJesu, wathi kuSara, kulomnyaka lotako ngalesikhathi, Sara utawube agona indvodzana. Kodwa uqala athi, yini lelukhuni kuNkulunkulu na? Yini lengamehlula uNkulunkulu na? Egameni likaJesu, uyatinweba uNkulunkulu embi kwalobunyumba baSara egameni likaJesu Kristu waseNazareth. I don't know, mlaleli, ukuthi ubhekene nasiphi isimo, kodwa kunana uNkulunkulu lotinwebako ukuthi yini lengamehlula yena. Nofundza Jeremiah 32 verse number 27, live laNkulunkulu lithi, uNkulunkulu, uNkulunkulu wenyama yonke, yini lengamehlula na? Ngegama likaJesu Kristu, sonke isimo lesembi kwakho namhla sithi, get God on your side in the name of Jesus Christ of Nazareth. Lo nkulunkulu lothi yini lengamehlula, yini lelukhuni kuye? Nofundza Luka chapter 1 verse number 37, live laNkulunkulu nakhona liyasho, mlaleli, mbukele ekhaya, egameni likaJesu, lithi uNkulunkulu akehlulwa lutho in the mighty name of Jesus. That is our God whom we serve. Nguye lo nkulunkulu lesimkhondako, ngulo nkulunkulu wenyama yonke. Thola uNkulunkulu wenyama yonke abe ngakuwe. Thola uNkulunkulu longehlulwa ngilutho abe ngakuwe. Thola uNkulunkulu egameni likaJesu longetulu kwato tonke tintfo abe ngakuwe. Sithi Eli Elyon in the name of Jesus Christ of Nazareth. Live laNkulunkulu liyabeka, mlaleli, encwadzini yaRuth chapter number 1 verse number 16, ngegama likaJesu Kristu waseNazareth. Ruth ukhuluma emagama kumaketala wakhe, uthi egameni likaJesu, ungangincengi, maketala, kube ngikushiye, kube ngihambe. Uthi uNkulunkulu wakho kuyoba nguNkulunkulu wami, bantu bakini kuyoba abantu bakithi ngegama likaJesu. But ngithanda kakhulu nakathi uNkulunkulu wakho kuyoba uNkulunkulu wami. Wenta sifungo, wenta kuvumelana naNkulunkulu lasengakamboni enta tintfo, kwangazuthi Ruth uvile nganaNkulunkulu wenta timangaliso, but kulesimo lakakuso lalomndeni lenze kuwo Ruth, la bekushona khona umyeni noma kwashona khona babo elikhaya, kwashona umyeni wakhe ngegama likaJesu. Kodwa uthi, I want to do this promise to this unseen, to this God ngingakaboni kuperforma kwakhe ngegama likaJesu, without seeing his performance. Uthi lo nkulunkulu wakho egameni likaJesu, nami kube uNkulunkulu wakho. Make God, take God and let God be on your side in the name of Jesus Christ. Get him to be on your side. Once God is on your side, mlaleli, kunetinqumo lotatithatha letikahle empilweni, kunema decision lotawathatha la kahle. Ruth nje simbona athatha sinqumo lesikahle, wahlala la bekubonakala ngekwesikhashana ukuthi kunendlala, kodwa mlaleli, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, tintfo uNkulunkulu watigucula ngegama likaJesu. The same thing with Esther, encwadzini ya-Esther chapter number 2 16 kuya ku-17, ngegama likaJesu Kristu weNazaretha. Kuthiwa Esther naMordecai bebangamaJuda lathunjiwe asenzaweni yaseSusa. Kuthiwa kwefika sikhathi labafungelwa khona ukuthi amaJuda kufanele ahambe in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, the Son of the living God. Manje uNkulunkulu kuthiwa waba nefavor etikwabo ngegama likaJesu Kristu, bangasabulawa, kodwa kwabulawa sitha sabo lebesifuna ukuthi babulawe ngegama likaJesu. Lo nkulunkulu lo uyakwati kushintsha tintfo, mlaleli. Labalwa nawe, uyakwati lo nkulunkulu lo ukuthi babe sengcipheni because balwa nawe. Why wena ubanqobe? Kulokuthi you need to get God on your side. Once God is on your side, then you will be able to overcome egameni. Lika Jesu Kristu waseNazaretha. I'm also reminded ku 1 Samuel chapter number 1 verse number 10 ngegama lika Jesu ngaHana lelithi livi laNkulunkulu naye bekabhekene na Opa lapha ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha zakwabo egameni lika Jesu kuthiwa bekamchukuluta njalo ngoba yena bekede bantwana. Awu uNkulunkulu ophilako wefika lo Nkulunkulu egameni lika Jesu lokwati kuhlenga labalungile, lokwati kuhlenga labatsandzako, lokwati kusindzisa labatsandzako, lokwati kuva kukhala kwalabalungile egameni lika Jesu. Lithi livi laNkulunkulu noma bekangabatholi bantwana kodwa uNkulunkulu wafika wavula sibeletho sakhe. Lo Nkulunkulu ngulo lokwati kuvula sibeletho. Get God on your side. No barrenness will stand before you in the name of Jesus Christ of Nazareth, because now if God is on your side, konke lebekuvalekile kuyavuleka, nalebekuvulekile lokudzinga kuvalwa kuyakuvala. Lelithi livi laNkulunkulu kude longavala la uNkulunkulu avule khona, kude longavula la uNkulunkulu avale khona in the name of Jesus Christ of Nazareth. Lomunye nguDavide ngegama likaJesu lowaya wawulwa nesiqhwaga, 1 Samuel chapter number 17 verse number 45 ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Uthi Davide nakabhekana nesiqhwaga seta lapha khasana, uthi uyawunikwana umuntu loyawukulwa anqobe nesiqhwaga na? Livi laNkulunkulu lithi waphendula kwathiwa utawunikwa intombazana anikwe netimali ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Kodwa ngithanda amagama akhe lathi lo mFilisti longakasoki, lokusho ukuthi lo mFilisti longenaNkulunkulu, longenasivumelwano naNkulunkulu egameni likaJesu. Get God on your side. If you get God on your side egameni likaJesu, noma ngangisiphi isiqhwaga lobhekana naso. Kuthiwa-ke bazama kumgcokisa timpahla taSawuli tekulwa tempi, akazange akhone nekwenta i-movement noma kunyakata, watikhumula wabhekana nesiqhwaga. Livi laNkulunkulu lithi yathi inkosi Sawuli, uNkulunkulu abe nawe. Asabhekene nesiqhwaga, livi laNkulunkulu lithi lesiqhwaga lesi sase sithi nwebe 40 days la imbi kwa-Israyeli. I tormented Israel ngoba kunetimo umlaleli tiyesabisa, wonke umuntu uyatesaba, kodwa na unaNkulunkulu in the name of Jesus Christ of Nazareth, na unaNkulunkulu uyakhona kubhekana nayo. Kuthiwa-ke Davide wabhekana naGoliyathi ngegama likaJesu. Kuthiwa wathi, wena Goliyathi, uda ngetikhali, uda nangetinkemba, kodwa mina ngita ngelibito laSimakadze egameni likaJesu, ngita ngegama likaJehova uNkulunkulu kaIsrayeli in the name of Jesus Christ of Nazareth. The same God wabonakala uNkulunkulu amlwela, wakhona Davide kusishaya Goliath ambeke phansi. Sitawukhumbutana ukuthi siqhwaga lethi it's a giant, but David kuthiwa he was a small boy ngegama likaJesu, ngoba lo Nkulunkulu lo, irregardless ukuthi ubuthakathaka kanganani, kodwa ngazangene la ikuwe lo Nkulunkulu lo, noma ngakuthiwa umnqane kanganani ngekwesithombe. Livi laNkulunkulu lithi uNkulunkulu uyasebenzisa lokuloku buthakathaka kushayela okunemandla in the name of Jesus Christ, kuze lokhu lokunemandla kucekeleke phansi. That is our God. He is the most powerful God ever in the name of Jesus Christ of Nazareth. Livi laNkulunkulu likhuluma emagama ngegama likaJesu lithi if you believe in God egameni likaJesu, you shall see the glory. Utawubona inkatimulo. Lo Nkulunkulu waba ngakithi, sakholwa nguye, sitawubona inkatimulo. Mbukele ekhaya ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. That's why leli livi laNkulunkulu lithi egameni likaJesu, emahubo 34 verse number 19 lithi many are the troubles of a righteous person, but God will take him out of all those trouble, will deliver him out of all those trouble. If you get God on your side, uthola umuntu lotakutakula itinkingeni, lotakukhipha itinkingeni. Uyabakhipha labalungile njengoba bahlala bajinge njalo tinhlupheko. He's taking them out of those trouble. I'm praying, mbukele ekhaya, may my God take you out of the name of Jesus Christ of Nazareth. Konke lebekukubambile, konke lebekulwa nawe, uNkulunkulu wasezulwini akakukhiphe. Noma ngabe tiningi kanganani letinkinga lokuto, uNkulunkulu akakukhiphe kuyinye nangayinye inkinga ngegama likaJesu. Isaiah. 34 verse number 17, asesiqale verse number 15, uthi uNkulunkulu uma wehlelwa ngilokubi kutawube kungasini, kodwa loyo lokwentile ngawumenta ethe atilethe. My God and my Father, angeke uzukhone ukuthi landzela titsa takho tite to confessa, but God is able to bring them, to expose them in the name of Jesus Christ, kubaletha batovuma ukuthi sikwentile lokhu nalokhu against your life, kodwa your God ubonakale nemandla. Get God on your side. Mawuthole uNkulunkulu owabanga kuwe kude esikhali lesibatiwe salungiswa sabhekiswa kuwe lesitawuphumelela. Mlaleli, we are safe uma uNkulunkulu angakithi. Nahum chapter number 1 verse number 7, the Lord is good in all times of troubles, he cares for those who trust in him. uNkulunkulu uJehova muhle nangesikhathi senhlupheko, uyabanakekela, uyabati labo labakhosele kuye in the name of Jesus Christ. Hebrews chapter number 13 beginning from verse number 5, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, livi laNkulunkulu lithi angeke ngikushiye, angeke ngikuyekele. Utawuze ube nesibindi sekusho ukuthi pho umuntu angangendani, ngoba Simakadze ulusito lwami. God is our help. The same God lesithi you need to get God on your side. He is your help. He is your help in the time of need. He is your help in the time of troubles. He is your help when you are sick. He is your healing in the name of Jesus. When you don't have money, he is the provider in the mighty name of Jesus. Uthi Philippians chapter 4 verse number 19, I shall supply your needs according to your riches in the glory through Christ Jesus. Uma lirandi liwa, there is a heavenly bag, there is a supply from above in the name of Jesus Christ of Nazareth. Aphindze athi Philippians 4 verse number 13, I can do all things through Christ Jesus who strengthens me. Mlaleli, mbukele ekhaya, ngegama likaJesu, get God on your side. If you get God on your side, you shall be empowered, you shall be given the strength to do all things through Christ in the name of Jesus Christ of Nazareth. Livi laNkulunkulu likhuluma emagama ku-Isaiah 40 verse number 21, he gives strength to those who are weak in the name of Jesus Christ, who are weak, so that they may overcome. May God give you strength so that you may overcome the temptation, overcome that situation, win in that battle. Get God on your side, and if you get God on your side, uNkulunkulu wasezulwini tonke tinto lobhekana nato utakulwela. Asesithi mlaleli, how can you get this God on your side in the name of Jesus Christ? I-Amos 3 verse number 3, angeke kuze kwenteke abantu lababili labahambisana ndlela yinye bahambisane bangakavumelani. You need to make an agreement, nivumelane kulolu hambo lwenu naNkulunkulu. Number 2, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, Romans chapter 11 verse number 27, nasi isivumelwano sami nabo lapho ngisusa izono zabo in the name of Jesus Christ. God needs to forgive you. Kudingeka ukuthi akuxolele kuqala mlaleli. Nawufunza Isaiah 1 verse number 18, no wotasi thethe indzaba noma tono takho tibovu njengengadi, kodwa tiyawuguqulwa tibe mhlophe. Get God on your side, he shall remove the guilty. Get God on your side, he shall be your company or your union in the mighty name of Jesus. NawunaNkulunkulu on your side, you shall win in the name of Jesus Christ of Nazareth. NawunaNkulunkulu on your side, even death itself has got no power to you, ngoba God, thine lesikhonda uNkulunkulu, esinebudlelwane naNkulunkulu, esinedivumelwano naNkulunkulu, we don't die but we sleep. Why? It is because God is on our side. That's why Apostle Paul athi kufa kimi kuyinzuzo ukuthi ngihambe kuyophumula ngithole umqhele wami, kodwa uma ngiphila ngiphilela kushumayela tindzaba letimnandzi in the name of Jesus Christ. If you get God on your side, you will never fear anything. You shall overcome in this life. Get God on your side, you shall win your battles. Get God on your side, he shall open doors for you. Get God on your side, you shall achieve great things. Get God on your side, he shall favor you. Yeah, his hand will be upon you. That's why athi kuHebrews chapter number 4 verse number 16, come unto me boldly, come unto me running in the name of Jesus Christ, so that you may obtain mercy in the time of need in the name of Jesus. You need God, mlaleli. Udzinga Simakadze who is your creator, who knows everything about you, who knows your future, who knows how many hairs you do have on your head. You need God. In the name of Jesus Christ, get God on your side. If God is alive, we can face any future, we can face any tomorrow. Get God on your side because He knows everything. Sesiyathandaza, mlaleli. How can you get God on your side? Vumelana naye. Wota nithethe indzaba naye, nikhulumisane, negotiate. He's a God who is very humble. Kuthi angaxoxisana nawe. Abanye abantu abakhulu kudzingeka ungene ema-office nema-office, but if God is on your side, nawumbita. Romans chapter number 10 verse number 9 to 10 lithi uvuma ngemlomo kube kukholwa ngenhlitiyo ukuthi Jesu uyinkosi nekokuthi uNkulunkulu wamvusa kulabafile. Mlaleli, sesiyathandaza ngegama likaJesu. Thatha naNkulunkulu la ukhona khona. Nangabe umzalwane kodwa kunetimo lobhekana nato nawe, ngifuna kuthandaza nawe, ngithi get God on your side. If God is on your side, who can be against you? Uma uNkulunkulu angakuwe, ngibani ongamelana nawe? Uyawunqoba nekunqoba ngaye Kristu losicinisako. Let us pray. Father God, we thank you. This is your word. Sita nangimlaleli lokudzingako lokwamukelako ukuthi ube inkosi nemsindzisi wempilo yakhe. Cole lonke amacala akhe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Lokungenteka kubantu kweNkulunkulu kuyenteka. Nanange umlaleli sowusindzisiwe, sewungakuye uNkulunkulu, just that he needs you more and more ukuthi tibonakalise in all the issues, in all the battles. In the mighty name of Jesus Christ, let him get your protection in the name and in the blood of Jesus Christ. Make him win egameni likaJesu Kristu. We are more than conquerors. The devil is a liar. The devil is under our feet, and Jesus is truthful and Jesus is in control. Amen.